Pamiarsa, Désa Adat Jimbaran nyinayang malih kasumekennyane antuk ngemit nglestariang tetamian budaya leluhur, nglintangin upacara pasupati saha mapinton sesuunan Dewa Ayu ka Pura Dalem Luhur Uluwatu. Upacara pingit inucap nyinayang spiritual sane kukuh saking krama majeng Ida sesuunan sane dahat kasuciang. Ring pamargi inucap sesuunan Dewa Ayu mamargi kirang langkung 15 kilometer saking Desa Jimbaran nuju Pura Dalem Luhur Uluwatu. Dresta inucap taler pinaka pangupaya mangda kramane uning majeng Ida sesuunan, sapisanan nunas kasidian miwah kawisesan Ida sesuunan. Upacara inucap kamiletin satus sasur diri saking Sekaa Barong miwah krama desa adat 13 banjar adat tur 14 banjar dinas. Krama sane ngiring nenten keni cuntaka. Rauh ring Pura Dalem Luhur Uluwatu, palawatan barong mapasupati raris Ida sesuunan mawali ring Pura Prerepan Pecatu tur ring galah wenginyane kamargiang sesolan calonarang sane dados cihna kasaktian ring pasupati sane sampun kamargiang inucap. Sesuunan Betara Dewa Ayu dengan berjalan kaki sampai ke Pura Prerepan Pecatu. Ya, istirahat sebentar, sambil memberikan kesempatan kepada para pengiring untuk, apa namanya, mengembalikan, memulihkan tenaga dan makan siang. Ntar jam 1 kita sudah prepare untuk berangkat lagi ngiring Betara Sesuunan Dewa Ayu menuju Pura Dalem Luhur Uluwatu. Nah, di situ nanti puncak acaranya, Pasupati di Pura Dalem Luhur Uluwatu. Puncaknya di situ. Nah, kita, apa namanya, dipimpin oleh pemangku Pura Luhur Uluwatu, nah, dibantu oleh penerimaan semua. Demikian. Ketut Sutarja ngwedarang upacara puniki nenten wantah cihna bakti majeng leluhur, nanging taler nyomia sakancan mala antuk manggih karahayuan sapisanan nglestariang tradisi Bali ring tengahing alikan jaman. Ketut Sutarja taler ngaturang geng rena sinampura pet prade salami pamargi upacara wenten krama sane nenten anut ring arsa. Mapinton miwah pasupati kalaksanayang nenten ja nyabran warsa, nanging anutin paruman sane pinih kasep kalih warsa apisan. Yening wenten pauwus utawi petunjuk spiritual upacara sida kamargiang, anutin galahnyane, cutetnyane, risampun ngamargiang Rahinan Jagat Galungan. Memohon, membuat sesuatu dan dimohonkan kepada yang di atas, bagaimana sesuunan mereka tuh sidi gitu loh. Menjadi unik. Kita unik di sini. Kita di Pasupati langsung ke pura, bukan melalui yang nyiwa raga. Nah, terus kalau pakaian dari Rangda Barong Kekerep, kenal nggak kekerep itu? Ya. Yang dibawa barong, sisian, itu nggak ada di rajah sama sekali. Kita nggak mengenal rajah gitu. Kita beli dari toko, kita sobek, langsung pakai. Nah, begitu juga pepatih-pepatih, apa namanya, keris-keris itu, ya beli langsung pakai. Desa Adat Jimbaran malarapan upacara puniki taler nyihnayang yening tradisi kantun sida lestari ring tengahing alikan jaman, nanging nenten nilarin tetuek budayannyane. Hendra, Bali TV.